Habiéndome robado el albedrío un amor tan infausto como mío, ya recobrados la quietud y el seso, volvía de París en tren expreso. Y cuando estaba ajeno de cuidado, como un pobre viajero fatigado para pasar bien cómodo la noche, muellemente acostado, al arrancar el tren subió a mi coche, seguida de una anciana, una joven hermosa, alta, rubia, delgada y muy graciosa, digna de ser morena y sevillana. Luego, a una voz de mando, por algún héroe de las artes dada, empezó el tren a trepidar, andando con un trajín de fiera encadenada. Al dejar la estación, lanzó un gemido la máquina, que libre se veía, y corriendo al principio solapada, cual la sierpe que sale de su nido, ya al claro resplandor de las estrellas, por los campos, rugiendo, parecía un león con melena de centellas. Cuando miraba atento a aquel tren que corría como el viento, con sonrisa impregnada de amargura, me preguntó la joven con dulzura: ¿sois español? Y a su armonioso acento, tan armonioso y puro, que aún ahora el recordarlo solo me embelesa: soy español, le dije. ¿Y vos, señora? Yo, dijo, soy francesa. ¿Podéis, le repliqué con arrogancia, la hermosura alabar de vuestro suelo? Pues creo, como hay Dios, que es vuestra Francia un país tan hermoso como el cielo. Verdad que es el país de mis amores, el país del ingenio y de la guerra, pero, en cambio, me dijo, es vuestra tierra la patria del honor y de las flores. No os podéis figurar cuánto me extraña que, al ver sus resplandores, el sol de vuestra España no tenga, como el de Asia, adoradores. Y después de halagarnos obsequiosos del patrio amor, el puro sentimiento, entrambos nos quedamos silenciosos, como heridos de un mismo pensamiento. Caminar entre sombras es lo mismo que dar vueltas por sendas mal seguras en el fondo, sin fondo, de un abismo. Juntando a la verdad mil conjeturas, veía ya a lo lejos, desde el coche, agitarse sin fin cosas oscuras, y en torno 100 especies de negruras tomadas de 100 partes de la noche. Calor de fragua a un lado, al otro frío. Lamentos de la máquina espantosos que agregan el terror y el desvarío a todos estos limbos misteriosos. Las rocas que parecen esqueletos
las nubes con entrañas abrasadas, luces tristes, tinieblas alumbradas, el horror que hace grandes los objetos, claridad espectral de la neblina, juegos de llama y humo indescriptibles, unos grupos de bruna blanquecina esparcidos por dedos invisibles, masas informes, límites inciertos, montes que se hunden, árboles que crecen, horizontes lejanos que parecen vagas costas del reino de los muertos, sombra, humareda, confusión y nieblas, acá lo turbio, allá lo indiscernible, y entre el humo del tren y las tinieblas, aquí una cosa negra, allí otra horrible. Cosa rara, entre tanto, al lado de mujer tan seductora, no podía dormir, siendo yo un santo que duerme cuando no ama a cualquier hora. 1000 veces intenté quedar dormido, mas fue inútil empeño. Admiraba a la joven y he sabido que a mí la admiración me quita el sueño. Yo estaba inquieto y ella, sin echar sobre mí mirada alguna, abrió la ventanilla de su lado y como un ser prendado de la luna, miró al cielo azulado, preguntó por hablar qué hora sería, y al ver correr cada fugaz estrella, «¿Ves un alma que pasa?», me decía. «¿Vais muy lejos?». Con voz ya conmovida le pregunté a mi joven compañera. «Muy lejos», contestó. «Voy decidida a morir a un lugar de la frontera». Y se quedó pensando en lo futuro, su mirada en el aire distraída, cual se mira en la noche un sitio oscuro donde fue una visión desvanecida. «No os habrá divertido», le repliqué galante, «la ciudad seductora en donde todo amante deja recuerdos y se trae olvido». «¿Lo traéis vos?», me dijo con tristeza. «Todo en París lo hace olvidar, señora», le contesté, «la moda y la riqueza. Yo me vine a París desesperado por no ver en Madrid a cierta ingrata». «Pues yo vine», exclamó, «y hallé casado a un hombre ingrato a quien amé soltero. Tengo un rencor», le dije, «que me mata». «Yo una pena», me dijo, «que me muero». Y al recuerdo infeliz de aquel ingrato, siendo su mente espejo de mi mente, quedándose en silencio un grande rato, pasó una larga historia por su frente. Como el tren no corría, que volaba, era tan vivo el viento, era tan frío, que el aire parecía que cortaba. Así el lector no extrañará que, tierno, cuidase de su bien más que del mío, pues hacía un gran frío, tan gran frío, que echó al lobo del bosque aquel invierno, y cuando ella, doliente,
con el cuerpo aterido. «Tengo frío», me dijo dulcemente, con voz que, más que voz, era un balido. Me acerqué a contemplar su hermosa frente y os juro por el cielo que a aquel reflejo de la luz escaso, la joven parecía hecha de raso, de nácar, de jazmín y terciopelo. Y creyendo invadidos por el hielo aquellos pies tan lindos, desdoblando mi manta zamorana, que tenía más borlas verdes y grana que todos los cerezos y los guindos que en Zamora se crían, cual si fuese una madre cuidadosa, con la cabeza ya vertiginosa, le tapé aquellos pies que bien podrían ocultarse en el cáliz de una rosa.